proses pembuatan layang-layang taji namanya kalau di luar Basuang. Layang-layang taji proses membuatnya. Jadi banyak ukuran dan perlu diukur. Batuang kok tidak sembarang batuang dah. Batuang kok kalau tidak salah, batuang yang sedanglah rabah di rabah angin. Jadi batuang gadang rabah meliwak di patahan angin. Itu batuangnya nak dibuat untuk layang-layang. Itu berita yang dapat dia. Jadi tadi dapatlah batuang ko dia. Mararah karimboa, namun rimbo tadi tu kak Bukit Kampuang. Di rimbo Bukit Kampuang dapat batuang nalah meliwak patah di lapi angin. Itu nabambia. Jadi kita cuba membuat layang-layang, namun layang-layangnya layang-layang taji. Kok banyak likon nang kadi karajuan bentuknya kok. Ko bingkai danguang-danguang. Ko bingkai danguang-danguang. Kalau nan biasanya bingkai danguang-danguang kok, panjang aja. Di ujung danguang-danguang ko ada kungkuang namanya. Di situ ko diletakkan kungkuang, dipakai rotan. Jadi danguang-danguang ko jorotan babunyinya. Rotan sago. Jadi di ujung ko ada kungkuang danguang-danguang. Di sinalah disalekan apa? Kumayan putih. Baru itu nanti jadi dulu kini wak cuba lo membuat. Batuangnya nala kuriak bentuk gua. Kok untuk denguang-denguang kok. Aku mainnya babakas angin diletakkan di ujung kau pakai kungkuang ada berbentuk lah rantiang batuang. Di sini disalekan kumayan. Baru dirawi rotan ko. Diletakkan di situ. Jadi kita cari angin tak sembarang angin lo dong. Angin lah tata. Jangan supaya pecah dengan rotan. Allah tata angin baru kita naikan. Kita arahan di maka mungkin. Sehingga mama paja tu menyuruh menurunan dituruinya kumparan bandang wak. Itu ceritanya. Tolong turunan layang-layang. Tidak lama kemenakan dia lalu malam gara-gara aku doh. Itu sebenarnya. Itu kunci sebenarnya layang. Jadi tidak layang sembarang. Kumparan tu diturui de mama paja tu. Layang kemana diturui? Kumparannya diturui. Kalau ndak juga turunan, baputuin layang kujuan. Insyaallah lah mudah-mudahan jadi adonan dituju. Itulah. Kalau layang-layang denguang-denguang di simpang P Matuaya gua atau di simpang P Surabaya gua, pakar layang khusus layang taji do si Zaltomong namun cek, do si Ta, do si Lim, konyo, do si Am, itu tukang buat denguang. Awak manajer aja nyo. Awak manajer aja. Kepada sarek koko bingkai dengan yang tak boleh. Oh tadi baca roh itu. Di longkanya tadi di pasal ketek kulere. Aduh ya. Baca rumah bersihan dia. Bingkai dengan wandang awak tadi ko talongkahan dia anak-anak bala caruli. Aduh ya. Ba caruri ko ba pengali ko.
Bali. Abe ko du juang ko dolo de geram burambu ko kwa. Kwa. Timba balia. Ranca enggak nyo silayang-layang den loro tinggi biarlah tabang indah den sangko angin bakisah sadang maenggak badai pun tibo sapantun bana jodiri adia sadang basayang adia bajalan sabana malang nasib manimpo baputiah mato kasudahanyo. Oh Tuhan, radokanlah angin Engkau, biar den pului kakumparannya. Oh Tuhan, kok buliah pinta jo pinto tamukan juo kami baduo. Tu mah kok dipakai dan ngomong pitunang go. Sinan masuk suak barang go. Malakia ulia malakia. Malakia. Tuntuang ilo ay ribi ko din na yan layang ko. Sampayan lah ba? Sampayan lah!